Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā hoʻi, e rima, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana nei. I te ʻū nei tātou i te fare ʻoire nō Punaʻauia nei, i roto ia i te hepetoma faʻataʻahia nō te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa nō Punaʻauia nei, mai tei mātauhia teie te toruraʻa o te taime faʻatupuhia ai te faʻanahoraʻa nā te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Punaʻauia. E fārerei atu ia tātou i tō tātou tāvana, nō te uiuiraʻa iāna i te tahi mau manaʻo, i roto hoʻi i te mau faʻanahoraʻa atoʻa e faʻatupuhia ra nā te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Punaʻauia nei. Terā hoʻi, e rima, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī nei, i te ʻū nei tātou i te fare ʻoire nō Punaʻauia nei, i roto ia i te hepetoma faʻataʻahia nā te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa nō Punaʻauia nei, e tei mua ia tātou i tō tātou tāvana i teie mahana. ʻIa ora na tāvana. E, ʻia ora na maitaʻi i te Hiti FM, e tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na, ʻia ora na atoʻa i te huiraʻatira e faʻaroʻo mai nei i tāua. Teie hepetoma faʻataʻahia nā te mau fare haʻapiʻiraʻa, e aha te tahi mau manaʻo mātāmua nō ʻoe? ʻAita, manaʻo ʻoaʻoa i teie poʻipoʻi, i te ʻiritiraʻa i te ʻōroʻa tā tātou i faʻataʻahia hepetoma nō tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa. E, nō te mea ʻua tae tino roa mai tō tātou faʻatere hau i teie poʻipoʻi nō te faʻahanahanaraʻa i tā tātou ʻōroʻa ʻiritiraʻa, e tae noa atu i te tahi mau mero o te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻo tāʻu e haʻamāuruuru nei. E, ʻua tae rahi atoʻa mai te tahi mau, tō tātou mau feiā māʻitihia hoʻi i te mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e tae noa atu i te pauroa te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa tā tātou, e tā tātou mau tamariʻi. ʻAita, ʻōroʻa hanahana maitaʻi tā tātou i te ʻiritiraʻa i teie poʻipoʻi. Faʻahaʻamanaʻo ra tāua te toruraʻa teie te taime i faʻatupuhia ai te faʻanahoraʻa i Punaʻauia nei. E, parau mau, te toruraʻa o teie matahiti i faʻanahoraʻahia mai teie faʻanahoraʻa, ʻua te turu pāpū maitaʻi a te matahiʻohiʻo faʻatere i tō tātou ʻoire nei, tō tātou ia Ernest Marchal, ʻo tāʻu e haʻamāuruuru maitaʻi i te tūraʻiraʻa i te mau, tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa i teie faʻanahoraʻa. Faʻanahoraʻa faʻahiahia, nō te mea, taime teie nō te faʻaʻiteraʻa i te huiraʻatira, te mau metua atoʻa e tae noa atu i te ʻoire nei, te ʻohipa e ravehia nei, ʻohipa maitaʻi e ravehia nei i roto i te mau piha, nō te tūraʻiraʻa i tā tātou mau tamariʻi e manuia rātou i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Terā te mea, te fā o teie mau ʻōpuaraʻa. Te mau tāpura ʻohipa i tārenahia mai i teie hepetoma, tāvana? I teie poʻipoʻi ia mai tā tātou i te ʻōroʻa ʻiritiraʻa e tae noa atu i teie taime nō teie paʻi mau pehepehe, nā roto i te reo, tō tātou reo, te reo popaʻā, e tae noa atu i te reo Paratāne, ʻua riro te reira ei tauiraʻa i roto i teie mau tamariʻi tā tātou, te mea hoʻi te reira i faʻataʻahia. E, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa i muri mai, te tahi mau tōtaʻuraʻa pāpaʻi paʻi ia nā roto i te reo Tahiti ānei, nā roto i te reo Farāni e te reo Paratāne, tē vai atoʻa ra te tahi nō ananahi, parau ia nō te hiʻoraʻa tumu, e tupu mai ia te reira i te ananahi poʻipoʻi, e tae mai i te taʻatoʻaraʻa te mau fare haʻapiʻiraʻa tā tātou, e tuarua e tae roa atu e te collège, e tae atu mai tā tātou pū haʻaui, e te haere mai rātou e ananahi, e reira ia tātou e fārerei ai i roto i te parau nō te hiʻoraʻa tumu. Tē vai ra te reira mau faʻanahoraʻa, e tae noa atu i te tahi mau, e tae roa atu i te mahana pae, tē vai ra te tahi mau faʻaʻiteʻiteraʻa i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa ʻāpī tā tātou e parau nei nō te pae o te ʻēʻa, nō te mea ʻua riro tā tātou fare haʻapiʻiraʻa 2 plus 2 égale 4, mai te hōʻē, tē vai ra tāna ʻōpuaraʻa nō te pārururaʻa i te tai roto, teie paʻi projet parauhia AME, Aire Marine Éducative, ʻo tē faʻanahohia mai ra i te reira tuhaʻa, tātou ia i roto i teie, ʻua riro ia te reira ei faʻahiahia, ei teʻoteʻoraʻa nō tātou, te ʻoire nei, nō te mea, tei roto tō tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa i teie mau faʻanahoraʻa ʻāpī, nō te mea, ʻua ʻite tātou, tō tātou ʻoire, tei roto tātou i te reira mau faʻanahoraʻa, e pāruru i tō tātou tai roto, pāruru i tō tātou moana, e tae noa atu i te hepuni, nō te maitaʻi o tō tātou mau tamariʻi i a muri aʻe. E te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i tō tāua huiraʻatira, tāvana? Te tahi poroʻiraʻa, nō te mea te faʻanahoraʻa mai tā i poroʻi hora, faʻanahohia nō tātou e te mau metua, metua tamariʻi, nō Punaʻauia nei nā mua roa, e tae noa atu nō te ʻoire. ʻIa tae mai tātou, tae mai tātou i te roaraʻa o te hepetoma, nō te mātaʻitaʻiraʻa i tā tātou, te mau faʻanahoraʻa, tā tātou mau tamariʻi e faʻanaho nei i roto i tā rātou fare haʻapiʻiraʻa. E riro te reira ei tururaʻa nā tātou, ia rātou, i roto i tā rātou taime haʻapiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Te tahi atoʻa, tamahine atoʻa tē ʻōrero mai, teie tamahine nō roto mai ia te piha hitu o te fare haʻapiʻiraʻa Mano Tahi, tā tātou atoʻa e faʻaroʻo mai i tōna mau manaʻo. E te tāvana ʻoire, maeva. E te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, maeva. E te nūnaʻa i taʻiruru mai i teie mahana, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i tō tātou fārereiraʻa i teie taurua. ʻO Hine Naʻoa Teatiu vau ʻo tei tiʻa atu nei i mua ia ʻoutou. Piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa Mano Tahi piha hitu Meherio. ʻA faʻaroʻo mai rā i teie nei pehepehe i pāpaʻihia nā te mau piahi o te piha hitu Meherio. Tāʻu fenua, tāʻu hiroʻa tumu. ʻA ʻori, ʻa hīmene, te neheneheraʻa o tāʻu hiroʻa tumu. ʻA faʻaroʻo i te taʻi o te pahu i te vai ātea, te muhumuhuraʻa pape, te auraʻa o te tātau, te anoʻihi o te hāʻuneraʻa, te noʻanoʻa o te hei tiare. Tē ani ra rātou ia ʻoe, e faʻateni i tā ʻoe fenua tumu. Haʻapēpē i niʻa i tā ʻoe vaʻa, e ʻa haere nā te moana, e tae roa atu i te ʻiriātai. ʻA tere, ʻa tere, tē piʻi ra te moana ia ʻoe, e turu te tupuna ia ʻoe. ʻEiaha ʻoe e haʻamoʻe i tā ʻoe hiroʻa tumu māʻohi. ʻA haʻapiʻi i tō ʻoe ʻite i te tama nō te maitaʻi o tā ʻoe nūnaʻa. Terā hoʻi rā mā te mau hōhoʻa tā tātou i mātaʻitaʻi iho nei nō teie mau fare haʻapiʻiraʻa nō Punaʻauia ʻo tei haere mai i teie mahana, e tā tātou atoʻa i faʻaroʻo mai i te ʻōrero a te tamahine nei, e tae noa atu i te mau manaʻo nō roto mai ia Tāvana Simplicio Lisson. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.